réponse à Monsieur Guillot. Dans ma retraite obscure, où le sort me torture, quoi, ta voix douce et pure veut charmer mes douleurs. Ta touchante harmonie sur mon lit d'agonie, comme une main amie, vient essuyer mes pleurs. Dans un noble délire, sur ta magique lyre, et quoi, tu viens me dire, oiseau, poursuis ton vol. Lorsque tu vois, poète, l'effroyable tempête, mugir, courber ma tête et l'attacher au sol. Oh, vois, déjà l'orage, dans sa terrible rage, me ferme tout passage. Aigle, va, laisse-moi. C'est en vain que je tente de braver la tourmente. Mon aile est impuissante pour arriver à toi. Oui, laisse la souffrance briser mon existence. C'est la seule espérance qui sourit à mon cœur. Car ma vie incolore, que le chagrin dévore, ne doit servir encore que de proie au malheur. Et qu'importe une vie, le chagrin poursuivi, la douleur me convie à jeter ce fardeau. Va, ma trace en ce monde, Guillot, est plus profonde. C'est celle que sur l'onde laisse un léger vaisseau. Ah, je sais que tout passe, tout s'use, tout s'efface, sans nous laisser de traces dans ce monde pervers. La superbe palmyre que l'univers admire avec des sables expirent au milieu des déserts. Tu me parles de gloire, poète, y puis-je croire? C'est un mot illusoire que l'on fait retentir. Hein? Crois ma parole, si vers Dieu je m'envole, j'obtiendrai l'auréole qui part le martyr. Le sort, dans sa colère, de sa main meurtrière, broya ma vie entière et tortura mon cœur. La souffrance, à mon âge, devient mon seul partage, car, comme mes doux mirages, j'ai vu fuir le bonheur. Mais c'est peu, l'on ignore le feu qui me dévore. Oui, chaque jour j'implore l'heure où viendra ma mort. Ô malheur qui m'écrase, ô tourment qui m'embrase, Prométhée au Caucase eût préféré son sort. Ami, si l'influence de ta douce éloquence ne plus à l'espérance me fait revenir, dis-moi ta poésie, esthétique harmonie, a versé sur ma vie un touchant souvenir.